Heb amheuaeth fe dorodd prif Stori'r Dydd tua diwedd y prynhawn ar lwyfan yr Eisteddfod gyda'r gystadleuaeth can Actol dan 15 oed. Heno mae cydymdeimlad pob Eisteddfodwr efo un ysgol arbennig iawn. Dyma fel y cychwynnodd y stori fawr. Yn fuddugol, Ysgol Llanfyllin. Lowri, Catrin ag Eirian ddim yn gwybod beth ar y wyneb y ddeiar sy'n ei bwrw nhw, i fy credu. Yn derbyn... Gyfeillion, mae'r rhaid i ni fynd o grwnd y cefn am funed os newch chi fod yn amyneddgar ond mae'r rhywbeth wedi digwydd, mi wna'i sortio fe allan cyn gynted ag y gallai, rhywbeth dynol i well a'i sicrhau chi, a fe wna'i setlo fe cyn gynted ag y gallai a ddoi nôl ag esbonio. Camgymeriad y gorfoledd yn troi'n siom, roedd gweld cystal yr ymatebodd plant yr ysgol yna yn elu i'r galon ac yn esiampl i ni gyd. Gyda llaw, Rhiannon Rees yn arwen o'r llwyfan yn delio ar sefyllfa yn gampus tu hwnt yn y marn i. Wedi yr holl helbil, y wobr gyntaf yn mynd i Ysgol Gyfun Rhydfelen, y beirniad yn hollol hapus i bod nhw'n heiddi'r wobr yn llwyr.